ini jelas ya bahwa ilmu itu faqul adab. Ilmu itu di atas. Jadi halale senyum, nak senyum ibadah iku kabeh bayangane wong apik. Nak wong elek dadi kuali kabeh. Muga nak wong salihah iku judes, wong fasik kok senyum rusak dunya. Ya misalnya wong fasik tukang rayu, tukang ngajak mesum senyum kabeh, ramah kabeh rusak kan. Ane sing syukur. Di bojo judes yo sing syukur, di bojo senyum sing syukur. Pokoke asal saleh wis bener terus. Saleh-saleh bener terus. Ini mulai bolak-balik fatwa, penting soleh sih. Kok kayak keliru itu gampang urusan ibu pangeran. Sementing soleh. Arah soleh itu keliru kabeh. Iku mau misalnya uang jadi lonte, terus nak janji ibu uang lanang nepati janji, tetap dosa. Nepati janji yo. Misalnya yo, ono uang jadi lonte. Dok kita kayak 1 juta untuk bengi baturi aku. Nepati janji dosa kan? Dosa mergo zina. Bodoh nih ya dosa, gue duit uang tak mau ibarat. Ya tak, keliru terus. Pokoknya uang rasoleh gue keliru terus. Lah iya, melayu gue duit uang yo dosa, melayani. Nah uang soleh bener terus. Uang soleh gue penak. Misalnya Rugen wae ngaji be aku, gus nggak bari sah ngaji. Sebenarnya rasi dong ngaji. Gus rasi dong ngaji, pulau loro kalau ngurus ibu ya ape. Gus kalau orang ngaji kepengen kukur nang mana mati urip ya ape. Pokoknya wong saleh ku ape. Omanyen wong ra duwe hiburane iku wis ngene iki ape. Ulama ono jenenge Jahid. Jahid iku ulama top tapi cangkeme elek. Terkenal jenenge Jahid. Mu'tazilah. Dene muang kale wong ku mbek wong medhit. Agar takon wong. Mbah ning donya paling nikmat kok siji ngrasani wong medhit nang loro kukur-kukur. Mereka pokoknya kegatelan kena ukur itu suwe naik pun cara dia apa? Gue gatelan ukur tepat si gatel nikmat itu jadi itu jago semakin nikmat loh ngerasa di wong bedit tapi ukur kalau ulama beling itu ya yang terkenal kali cuma dia ulama cuma artinya ulama itu ingin mengingatkan orang nikmat itu ragu tuh numpak alfa ragu tuh dia tabungan 1 juta kukur itu ya nikmat jadi ulama itu tetap cara pandang wong orang iso syukur wong kukur nikmatnya ya kalau numpak alfa lo ya jajal gue numpak alfa tapi gatelan enak kan murah enak utawa numpak alfa sing ngejak gue wong medit marung radija opo ra ditawani loro to loro. Lane bicara Imam Jahid ning donya nek matur dadi ngrasani wong medhit. Aku dhisik tak sangka ya Quran, ternyata penggemar dia ya banyak. Jenenge Jahid. Terkenal ulama macam ngemelek, tapi ulama itu tetap barokah ulama. Ulama tetap barokah. Cangkem eleke dipikir, dibangke sopan daerah dipikir. Agar merusak Islam. Ya mau kira-kira ono garong ape takok omahe wong ibu ditermonggo kalau didoakan malah diterima. Jadi jelas wakul naqala ma'rufa ay min ghairi napa khudu'in kelan tampo DPD terjemahan bebasnya ora usah sopan. Tapi ra kudu sombong lho, ra sopan ora kudu sombong kan. Tugale ra sugih ra kudu melarat, kok nang salah paham nek awas ngaji aku. Wong ra sugih kudu melarat apa sekedar ra sugih? Sekedar ra sugih ora sopan ora kudu terus kurang ajar, paham ya? Kayak gue ini kan gak goblok, tapi kan gak pinter. Pasti gak pinter, ora kudu nganti goblok. Ngono. Pak Mustafa kan gak ganteng, tapi ora nganti elek kan? Paham ya? Iku jadi terang ora paham. Manane tanpa sopan ora kudu nganti kurang ajar, ngono. Paham ya? Paham to ora? Pak Mustafa kan gak sugih, tapi kan gak nganti melarat. Orang nganti melarat kan? Biar pas sudah motor, bojone ya ora mulai sih. Ukuran marat nek bojo mulai. Semarat tenan ya berarti. Jadi maksudnya ora sopan ora kudu nganti kurang aja. Kaya ora sugih ora kudu nganti melarat. Ora alim ora kudu nganti bodoh. Kaya kowe kan iso maca takrim misalnya nganggo pegon, tapi kan gak nganti alim, tapi kan yo ora bodoh. Gue jalanan jindro kan yo alim, tapi kan gak nganti. Nang bodoh kan gak roh, alif darani pentung. Non darani perahu kayak goblok. Kowe kan roh iki alif, kino roh kan. Cuma nganti darani alim maca majmum itu kan ra iso. Wong krungu ora misalnya. Paham ya? Jadi ora sopan ora kudu nganti kurang ajar, paham? Awas kan ora.
Ajarannya aku di ajaran sesat. Dari Gus Pak kurang ajar wajib sembrono, ngutip kok sembrono. Tapi yang jelas bahwa ya jogeman nakoi ulama. Iya ulama itu dia hujah. Jadi kadang ulama ngerti. Mulanya ulama ini misalnya kita bil kisbi, anwa'u ahkamil kisbi, hukumnya bodoh ini siji wajib. Ya mau koyo ana wong fasik takok dunyane wong saleh, kowe wajib bodoh. Nomor loro mubah. Mubah misalnya ngene, sing salah sing takok. Iku wajib bodoh, sing salah sing takok. Wajib bodoh nih akhirnya. Imam Ghazali tak nyontok iku lucu. Misalnya aku metu ape utang ruhin. Utang kan barang isin. Terus Mustafa sok sopan takok. Gus badhe tidak budi badhe nopo. Kurang ajar to ora. Wong ora urusane kok ditakon. Lah aku jujur kan buka muruh aku. Aku ape utang ning ruhin. Kan makanya nak penting udah takut. Mari wong bodoh ni gara-gara takut. Mulane ora usah takut. Akhirnya bener aja, bening di mengarep. Lah sing takut yo mantel ora urusane kok. Lah iya aku iku metu, aku utang ruhin kan mesti wong kan malu cerita aku utang. Terus Mustafa takut sok sopan. Gus badhe tidak budi ngersakno nopo. Dekne wong goblok yang ngene kuwi sopan. Lah aku yang misalnya tak jawab pulau ngersakno utang ruhin kan yo muruah. Paham ya? Mulane jogeman takok, kula mboten ate. Ngulang nganti saiki ora tau takok kancaku. Lan anggere ana tamu teng Munawaran ora tau takok biar. Mergo takok iku piye bar terus. Mulane takok sehat nganti kelayapan to kene yo sehat. Nak setruk yo ora iso kuyuran. Makanya kata Imam Ghazali, kenapa Islam itu mensarankan salam saja. Penting aja takok. Umpama takok itu seberapa penting. Misalnya takok ya mau. Ya biasa wae. Sing netral. Makanya Imam Ghazali, Faruba maka nasu'aluka ittarrahu ilal kizbi. Pertanyaan kamu itu yang memaksa dia bohong. Isen dong. Misalnya umpamane cawe wedok ra di duwe, metu iku ape utang tangga ning toko. Terus ana wong takok, jenengan badhe teng pundi? Yo isen to ben rang sak mestine yo wong dikira-kira. Mulane wong arep wong terus ana wong alim ketemu ora takok jare sombong, ketemu ora takok iku masalah wong kowe iku. Mulane jogeman yo al wong alim. Mulane kok mboten ate. Meh mboten ate. Kulo ora tau misale rugen ra ngaji takok kena opo. Ngaji ora takok kena opo ngaji wis barno ora wis. Gak mangan pager, gak mangan lampu. Karena tadi gak baik. Kadang pertanyaan itu memaksa orang lain bohong. Biasanya misalnya ada ibu-ibu ada duit utang tonggo neng toko, sono takok, wajib jujur, buka EP keluar. Tapi ojo terus rata kok, takok sing netral. Ya netral, ibu pilih sesuai bahasa Jogja, bahasa Rembang sesuai daerah masing. Tapi nak daerah pulau mas, nanong takok ora penting dijawab pintu diburi, pening di mengarap. Suka sange mangkel ya sing takok. Sing takok ya pinter, wis roh. Guys, podo buletin. Tapi yang mos, karena itu Ihya Al-Tabir itu. Kenapa Islam tidak menyanjurkan tanya? Kadang-kadang hal itu tidak pas untuk konteks tertentu. Misalnya mau wong ape utang kan yo izin menjelaskan karepe. Gara-gara mbok takoki dia akhirnya bohong. Ane saiki Isra. Nah kecuali kue nabi itu bener terus. Karena momennya tepat, tapi nabi itu jarang takok masyhur. Sampeyan delok teng hadis Anas bin Malik. Khodam tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asyra sinina. Fa wala yaqulu li syai'in fa'altu lima fa'alta wala li syai'in taraktu lima tarakta. Itu masyhur. Saya sampai apal sangat terkenal hadis ini. Saya ini ngitmai Rasulullah itu 10 tahun. Nabi enggak pernah tanya sesuatu yang saya lakukan, beliau tanya 5 fa'alta. Kenapa melakukan itu? Wala li syai'in taraktu lima tarakta, dan tidak sesuatu yang saya tinggalkan Nabi tanya 5 tarakta. Nabi itu tidak pernah bertanya. Karena Nabi takut Anas nanti bohong, atau barangnya itu kalau dijawab Anas malu. Karena orang itu punya privasi, punya harga diri, punya privasi. Banyak yang sensitif. Wong wedok ra wis bojomu. Kadang ada hal-hal yang disembunyikan. Misalnya dia sumpok tertekan,
Dek, kita jagoan be aku kok ora tenang. Ternyata dia misalnya dalam proses mau menstruasi, dia menjelaskan kan izin. Dan dia secara fitrah ketubuhan pasti ekspresinya itu buruk. Terus kayak tersinggung, apa sama ini kok geremong tak jak jagungan? Padahal dia ngempet apa? Menstruasi. Kok betul nanti tanggung bujuk lomo. Nah, lagi merengut, peguyu benis, kok merdeka. Uang bojo ngono kan sok ramah tapi gak dielmoni. Ini kan sok ramah, sok peduli. Jangan ada apa istri saya. Tapi betone lho ora mari. Dadi soalnya gak ono ilmune, gak ono ilmune. Kayane peduli tapi gobloke gitu. Lho kira rasa tersinggung biasa wae. Tapi dievaluasi kelakuan sing dhisik-dhisik tanpa ilmu mareni. Wong bocah ngempet ape mirip rawani mergo sing lanang lagi asek jagongan, ngempet ora iso. Akhirnya ekspresine kan kacau. Sing lanang tak kok ono apa samane ora asek jagongan be aku. Ya kan gak mungkin dia nerangno. Mas Yogi bojone gak semudah itu nerangno sing khase perempuan. Piye? Maka kan takon arep perlu takon ora takon. Toke gawe mukadimah. Terus mire, aku diurusan kayak gerokokan jowo. Malah pangeran seneng. Mulanya dari Kanjeng Nabi kenangan ibu garwa-garwa Nabi itu jagoan dengan kita asik. Ketika melihat kita ada asik, Nabi meninggalkan kita. Ya karena tadi senajan toh kita suami istri tidak semudah itu. Atau misalnya bojomu di duwe ngerti-ngerti ra di duwe cukup takut duwe kontan aja. Misalnya bojomu di keputusan itu dikasihkan ibunya atau dikasihkan adiknya, itu malu nerangno sing lanang. Kodene kepengen jogo harga dirine keluargane. Kok malah ditakoki, kan wong lanang Indonesia kubuk wae serang nek diterangno. Dadi gayane sopan tapi ngerusak ilmu. Misalnya bojomu baru pakai ide 1 juta, bisa saja dia punya keputusan dikasih keluarga atau dikasih siapa. Yang malu diterangkan ke suami. Bojone malah takut duit kontan teh bobo. Asal dia solihah, dia percaya saja pasti untuk hal-hal yang baik. Bolak-balik kuncinya itu soleh atau enggak soleh. Kalau dia solihah pasti untuk hal yang baik. Tentu malu kalau diterangkan. Tak gua adikku, tak gua ibuku kan ya izin. Dia kepengen nutupi misalnya. Ya ini kepengen nutupi toh, mesti jenenge wong itu. Wong kowe nak ngeki dulurmu mungkin apa critakno. Bojomu mbok yo wong bayang awake dhewe. Malah takok. Blek mundur. Cara aku ngekei bojo dhuwit kok entek malah seneng, berarti pinter. Mergo ngentekno anggaran. Cara negara, kabupaten 3 anggaran nanti diamuk. Piye to? 3 anggaran ora iso ngentekno. Bener iku apik. Ilmu nih kabeh ilmu nih mau privasi ini khas keluarga perempuan ya biar privasi kamu ndak usah. Tapi nak kebablasan juga kadang masalah. Ya bablasan itu misalnya pulau kan sering misalnya ngerti bujuk pulau gue kepatakan di beberapa gitu ya rasa takut. Padahal is dibagi-bagi berang sekali yang ngerti paling tiga notonggo bos ngerti naik apa rasa takut. Kadang-kadang ya nggak, bos sekali-kali takut ben ngerti aku nak wong kabeh. Aku keterusan oleh aku soleh, jadi gaya soleh akhirnya terlalu istiqomah, akhirnya terlalu ratako. Kadang ya biru, tapi kan CAP lah. Oh berarti ini babi oleh ditakoi. Berarti yang aku takoi di gopo. Tapi di bab lain yang dia ada nyoal begitu, berarti ingin tidak ditanya. Jadi gampang kan nunggu reaksi nak kepengen ditakoi, karena takoi kan gampang. Karena kepengen ya ora usah. Wong lanang ora geblek piye, wong wedok ngekeki dhuwit ibu dhewe mesti isin kok sing lanang. Kok ditakoni? Akeh wong lanang ngono, sing ngaji niki akeh ora kelakuan. Jawab, akeh apa kabeh? Gak mungkin nak sithik mokal. Ayo jawab, akeh apa kabeh? Akeh ya wis akeh berarti orang siji loro sing ora sing apik sing. Tujuh geman asal bujum solihah mesti ngentekno dhuwit li maslahatin syar'i. Kanggo kemas rasa. Apalagi mesti dia itu punya keluarga atau punya teman. Untuk zaman kuliah dia diutang, untuk zaman tetangga diutang kan yo malu nerangno nak go nyaur utang yang tanpa serestu suami. Intinya malu lah jawab. Mulane bener Kanjeng Nabi, wong rusak itu mergo kakan pertanyaan. Karena kadang nggak penting malah madhor. Mulane bener Quran nak duka ya ayyuhalladzina amanu la tasalu an asya'a in tubdalakum tasuk.
Kamu jangan tanya sesuatu yang kalau dijelaskan malah ra pantes. Jadi Quran itu luar biasa jaga etika. La tas'alu an asya. Kamu jangan menanyakan sesuatu yang kalau menjadi jelas tasukum, menjadi enggak baik. Juga mau. Paham ya? Jelas ya? Jadi takut itu sing. Mulane misalnya aku ngaji spray ya. Rasa takut. Biasa wae. Pokoknya agar kiai ini soleh, pray ya merkoro apik. Ya pokoknya kabeh apik. Aku lah ora tau takut sampean, soalnya ngaji ra ngarang. Misalnya Mustafa ra ngaji mangunan ora ngarang takut. Kenapa ora ngarang takut? Paling krungu kabar terus stroke ngono ya. Tapi kan ra takut. Tetep aku ra takut. Tapi aku para pengiran kan mampu, masalah opo mampu. Latih. Takok itu sing kira-kira netral. Kecuali takok itu takok mudahana sing gak penting. Artinya takok mudahana, kowe lah takok nek ora dijawab ya ora apa-apa, itu bagus. Kalau itu bagus. Kowe takok tapi di komitmen mau ora dijawab ya ora apa. Misalnya kita takok bojomu, kowe kontak digo apa? Tapi misalnya bojomu ora jawab ya ora apa-apa, jawab tiru ya ora apa-apa. Digo apa? Terus kowe ya wis pinter. Nah itu gak apa-apa kalau gitu. Kamu sendiri takok basa-basi, dia jawab juga basa-basi. Kamu takok secara ringan saja, dia menjawab juga secara ringan saja. Misalnya aku takok, kenapa Mustafa ngaji? Sakit terus aku ya takok ringan, nggak dijawab ya gak apa-apa, jawabannya keliru ya gak apa-apa, pokoknya gak apa-apa semua. Tapi kalau itu dianggap serius, itu di Quran dilarang. Itu jelas tuh, la tas'alu an asya'a in tubdalakum tasukum. Kamu jangan tanya sesuatu yang kalau menjadi jelas, tubda dari kata bidaya, bada jelas, tasukum, maka itu menjadi buruk. Ya akeh kang pertanyaan ngoten. Misalnya ono wong kiai ini PKB, santrine P3 atau kiai ini P3 santrine ono takok. Umpat kiai ini partene ngono kok muridé ngono malah ribet. Lara nang takok malah ora. Perkara ini kadang mulia ya ora ngaitno antarane dua beliau itu. Gara-gara nang takok akhirnya wong ngaitne. Lho iya saiki misale ngeten. Bojomu mulai krana kangen wong tuane. Son tangga-tangga takok, "Kenapa kok mulai suwi ra balik nang-nangan yo?" Akhirnya kan seakan-akan semua perpisahan itu dianggap nang-nangan. Agak nang takok kan biasa wae. Mungkin wong liya yang enggak ngerti ku pikirane mergo ra metu. Dadi ra ono perkarane ning omah wae ra metu. Tapi gara-gara ana wong takok terus menyebar kemana? Mana? Lan Nabi nak duga masalah takok. Innama ahlakal ladina min qablikum kasratu masaili. Wong dhisik iku rusak mergo apa-apa iku ditakok. Ya apa-apa iku ditakok. Tapi nak takok hukum krana kebenaran syariat iku sae. Iku jenenge fasalu ahlal dzikri in kuntum ta'lamun. Kalau sampean misale takok kula kaji badhe tawaf haid. Nah, ngenteni haid alami selak kloter kula cabut. Napa kula oleh ngombe obat sing dadekno mandeke haid? Iku jenenge takok apik. Yo aja boleh. Tekan apik. Iku jenenge takok tenan sing diridani apa. Lah nek takok ngene. Kaji nganggo arto haram sah napa boten? Terus tak jawab misalnya aku rasa. Lah sak donya duit halal boten enten, nek sak donya rasa. Neraka takok. Karena dia mau jadi khawarid. Iya kan, tak jawab nak kaji audit haram gak sah. Terus dia aja mana ada orang sekarang yang uangnya nggak ada haramnya, itu kan mau tidak mengesahkan kajinya wong sak. Misalnya kiai mungkin soleh tapi si salam template, kayak koruptor salam template kondo nggak no, macam-macam. Tetap kena, kita tetap kena imbasnya. Siapa sih hartanya mesti soleh benar lainnya? Liane Nabi, karena Nabi disterilkan pangeran. Gak liane, jawab. Iya carane soleh. Misalnya kiai, bapaknya ada anak 5. Sing anak jadi kiai paling soleh, terus dikai tanah paling mampu. Gara-gara dene kiai malah jadi ketidakadilan untuk bagian paling akeh. Cara faraid bagiannya dene overdosis. Justru gara-gara soleh itu dadekna ketidakadilan banyak. Lho kula ngrasakno. Kula ini putra mahkotane bapak, dapat tanah paling banyak. Cuma kalau kan soleh tenan, jatah saya tak gue pondok tenan, gue aku wedi. Nah tapi aku pribadi sih sampai akeh. Wong soleh itu kadang nakalan, misalnya ya, contoh nonton ben roh nak soleh ya masalah. Kue di bapak atau mertua suge, calimo, terus yang situ aku soleh tenan, mijeti nukok nobel sem. Baru kayak soleh buat trik, terus untuk arisan.
Akeh ora kelakuan mantu niku. Saiki ning faraid mantu waris to ora? Ning faraid. Mboten. Tapi ono mantu nak mertuane lara tukokno obat di nembus puskesmas ditero. Terus mertuane di kesimpulan, "Oh, jebule sayang mantuku timbang anakku dhewe." Anak dora bener-bener mantuku. Terus mertua wasiat, "Somah sanggone tak kekno mantuku wong sing peduli." Padahal mau modal balsem ditero ning puskesmas. Untuk wasiat untuk Tegal. Anaknya ora peduli mergo karepe jenenge anak kemen dimanja wong tuwa. Dadi ora kok bermanja mau pikirane di manja. Wong soleh ini kita warisan sah tora. Cara aku tetap rasa ikut trik ora soleh. Cara aku kiai ini tetap tak bagi faraid. Ilegal itu trik ngono iku cara. Artinya gini, barokahnya dia soleh peduli sama orang tua, tapi melahirkan ketidakadilan. Padahal dia soleh, misalnya dia ikhlas lah, rumah mertua ikhlas, cari mertua ikhlas. Tapi gara-gara dia soleh, efeknya kan ketidakadilan.